Bia kä mal kä Nuer Online TV, kɛ nhiam, dee lar yɛ malɛ, kɛ duɔ̱ɔ̱p danɛ lɛ yɛn Nuer Online TV ɛ guur kɛ jɛ. Ɛn ruacɛ banɛ kuɛn kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ ŋot kɛn kɔn lat, dee jiök ɛn ɣöö, mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t dɔ̱ŋ jɛn cäŋ nhiam kä ji̱. Ɛn ɣöö bi Nuer Online TV bi jɛ jek, dee jɛ jiök ɛn ji̱n ɛn ɣöö ku subscribe kä Nuer Online TV, kä ji̱n bä ku notification bell ku jɛ tuany, ku bi lɛt in kɔn ban nuŋ kɛ Nuer Online TV bi kɛn cua mal a cup kä ji̱ gua̱a̱th dan ɛn pay kɛ bɛrɛc. Nɔmɔ jɛn go̱rɛ dee lar yɛ kɛ nhiam. Mɛn banɛ wä thi̱n ɛn tämɛ banɛ ruac kɛ mɛn an ci rɔɔdɛ la̱a̱t ki mɛn ci tuɔɔk, ki kɛ ci tuɔɔk rɛy wec kä Akobo, banɛ jɛ liŋ kɛɛl ɛn duɔ̱ɔ̱p dan cɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Gua̱a̱th mɛ cɛ tha̱a̱ŋ nyin ɛnɛ Akobo, lɛr mi pay tuɔɔk, ca ram kɛl, ca jɛ näk, kä ca ɣɔk ti cuɔp kɛ ku da̱ŋ diɔ̱k ɛ wä nhiam ca kä naŋ ɛ Murleni. Banɛ ruac ɛn banɛ jɛ liŋ kɛɛl ɛ gɔaa. Ɛn walɛ cäŋɛ 23 kä pay ŋuan, ruɔ̱n 2024. Banɛ ruac ɛmɛ banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl. Go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak naath in kɔ̱kiɛn, kä bi notification bell bi jɛ tuany, kä bi cu subscribe, kɛ ɣöö bi lɛr ti̱ti̱ bi kɛn cua mal a bi kä ji̱ gua̱a̱th in dan pay kä la̱ric. Banɛ lɛr ɛmɛ banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl ce̱tkɛ mi ca liŋ ɔ, kä thɛnydɛ. Gua̱a̱th ɛmɛ banɛ jɛ lat ɛ gɔaa ki bi kɔn liŋ gɔaa kɛ duɔ̱ɔ̱p dan cɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Duɔ̱ɔ̱p dan naŋ kɔk ti cuɔp kɛ ku diɔ̱k kɛ jɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Ca lat ɛn ɛ gua̱a̱th ɛmɛ kɛ cäŋɛ 22 kä pay ŋuan, ruɔ̱n 2024, kɛ thaak 3 kɛ thiaŋ. Ca wut mi yieen ɣɔɔk, kiɛ wut mi ci wä rɛy ɣɔɔk, ca jɛ näk rɛy ɣɔɔk ɛn wi̱ni. Kä ca ɣɔk ti bal kɛ ku da̱ŋ diɔ̱k ca kɛ naŋ ɛ nɛy ti diɔ̱k kɛn ɣöö kɛ ŋuɛ̈ni Murle. Ɛnɔ. Kɛn ŋuɛ̈ni Murle ca lat ɣöö jiɛn kɛn, kä wi̱cdiɛn ni Pibor kiɛ ŋuɛ̈ni Jɛpɛ ti la Nuɛri, la kɛn gaatkiɛn ɛ naŋ, kä la kɛn ɣɔɔkiɛn, la kɛn ka mac, kä la kɛn Nuɛri a näk bä. Ca lat ɣöö kɛn nɛy ti̱ti̱, naŋ kɛ ɣɔk ti ku diɔ̱k tɔ, kä ci kɛ ramdan ti rɛy ɣɔɔk, ci kɛn cu näk bä ni gua̱a̱th ɛmɔ. Ɛn wut ɛmɔ, cɛ ɣɔk cɛ kɛ ɣöö yieen kä ruaadɛ, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Cɛ jiɛɛn cɛ ɣɔk cɛ kɛ ɣöö yieen ɛn wi̱ni, ni ɛn thaar rɛ̈ɛ̈k kä Akobo bä, ɛ lo̱ kɛn ɛ jiɛɛn ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ɛ ketdɛ, ŋäc kɔn ɛn ɣöö Nuɛri, mi ɣɔk mi ŋuan kɛ kiɛ däk wec, la jam moc kɛ ket. La ram ma wen walɛ bi raan diɛn bɛ lɛ wee run kiɛ bi raan bɛ wee kä rɛw kiɛ kä diɔ̱ɔ̱k kiɛ kä dee juɔk naŋ bä thi̱n. Yɔk ɛ kɔr juɔk kä dee kulɛ wä lɔ̱ŋ kiɛ dee tekɛ ni̱n da̱ŋ rɛw bä yɛn ɣɔk yɔp bɛ wä lɔ̱ŋ yɔp bi raan diɛn bɛ lɛ wee. Ɛn ɛmɔ cɔalɛ ket. Jɛn ɛ wa ketdɛ mi cɛ wä rɛy ɣɔk ɔ ni ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Kä ca ŋa̱c ɣöö jɛn kɛ gua̱a̱thdan ɛn ci piny cɛ wä ni kä thiaŋ. Ca gui̱n ɣöö dɔ̱ŋ, ci lɛ jiɛcni jɛn ɛmɛth. Ɛ nyɔk, mɛn diɛw kɛ lo̱ŋ bä, mi wä wut ɛmɛ wëë rɛy ɣɔ̱k kä ruaadɛ mɔ, ɛ bɛ ɣɔ̱k bɛ kɛ naŋ, bɛ kiɛ bɛ kɛ yieen kä ruaadɛ. Ca lat do̱n ni wän lat nɛy ti ŋuan lɛ kɛn ɛ wä rɛy ɣɔ̱k. Duŋni ɣöö kɛ ca mal ca jɛ lat kɛ Murle kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Ɛ lo̱o̱ guic kɛ jɛn ɣöö ci Jɛpɛ kiɛ Murleni, ci kɛn Nuɛri, ci kɛn kɛ dee lɛ näk, kiɛ ci kɛn ɣɔ̱k Nuɛri, ci kɛn kɛ dee lɛ naŋ. Kɛ ɣöö ca gui̱n ɣöö ci ɣɔw cɛ tekɛ mal, kiɛ ci piny cɛ tekɛ mal, kam Nuɛri kɛn Murleni. Kuackɛ jɛn ɣöö dee Murleni, dee kɛn naath pɛl, kiɛ dee kɛn la̱t ni cap, ɛ bikɛ ɣɔk ti cop kɛ ku da̱ŋ diɔ̱k, kä bikɛ ramdan ɛn te rɛy ɣɔk bi kɛn ɛ näk. Nɔmɔ guic kɛ jɛ ɣöö cɛ diaal thuɔ̱k kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Kɛn nɛy ti ŋuan, kɛn kɛ lɛ wä rɛy ɣɔk, kɛ kui̱c ɛmɔ kɛ ɣöö guic kɛ jɛn ɣöö mal te thi̱n. Ɛnɔ. Kɛ kɔr kä min ca wut ɛmɔ ca jɛ näk, ka̱n ɛ ŋa̱c kɛ nhiam. Cu naath wä mi̱er ni kɛ thiaŋ ɛlɔ̱ŋ, ɛ ci piny ɛ thiaŋ, kɛ ɣöö kɛn ɣɔ̱k kɛn kɛ ben lo̱c. Kɛ ɣöö ci ɣɔ̱k cikɛ jɛn jɔ̱ɔ̱r bä, kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ, cu ŋuɛ̈ni cu kɛn cu kac raar ɛ lo̱o̱k wa ɣɔ̱k wa kɛ gui̱l, ɛŋu ci ɣɔ̱k cikɛ jɛn ɛnɔnɔ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ci kɛn guic kɛ jɛ. Ni kɛ wädiɛn mi cikɛ kac jɔw wec, ɛ lo̱o̱k wä kɛ nɔk wä kɛn kɛ gui̱l, kɛ ramdan la yieen ɣɔ̱k, cu kɛn wä ji̱n wutdan dan la yieen ɣɔ̱k, kiɛ mɛn ci wä yieen kɛ ɣɔ̱k kɛn walɛ, cu kɛn ɣɔ̱k ji̱ kɛ lo̱o̱k ca jɛ näk, ci kɛn ɣɔ̱k ji̱ piny, ca jɛ näk, kä ca jɛ ba̱ny piny. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ca lat ɛn ɣöö ca macdɛ ca jɛ naŋ bä, ɛ nɛy ti kɔn ɛ ci näk, kiɛ ci Murleni ci kɛn ɛ naŋ. Ca lat ɣöö ɛn täämɛ mi ruac kɔnɛ, ci ɣɔ̱k kɛ tɔ̱ cikɛ joor, ɛ lo̱o̱k ka̱n kɛ jek. Ca lat ɛn ɣöö ci ŋuɛ̈ni cikɛ ɣɔ̱k kɔɔriɛn, kɛn nɛy ti kɔn ci ɣɔ̱k ci kɛn kɛ naŋ. Duundɛ ɣöö ka̱n ɣɔ̱k ka̱n kɛ ɣöö cop gua̱a̱thdan ca kɛ naŋ thi̱n. Nɛmɛ ɛ jɛ lɛ da̱a̱n i̱ liŋ ɛn gua̱a̱th ɛmɛ, kɛ ɣöö bi kɔn in kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn rɛy wecdan ɛn wi̱ni kä Akobo, kiɛ rɛy wec Nuɛri, kɛ duɔ̱ɔ̱pdan la ɣɔ̱k Nuɛri la ka naŋ kɛ jɛ ɛ Jɛpɛ, banɛ jɛ liŋ kɛɛl inɔ. Nɛmɛ ɛ jɛ riɛkdan cɔt la rɛy wec ɛn wi̱ni, ca ɣɔ̱k tuk cop kɛ ku diɔ̱k ɛ wä nhiam, ala ɣɔ̱k Akobo diaal, ca kɛ naŋ ɛ Murle, kä pay mal pay ɛ lat, kɛ nɛy ti kɔn ila Murleni. Ci Murleni ci kɛn, wut Nuɛr nɔmɔ ci kɛn ɛ näk rɛy ɣɔ̱k, wutdan ci wä rɛy ɣɔ̱k, kä ci kɛn macdɛ ci kɛn ɛ naŋ. Nɛmɛ ɛ jɛ riɛkdan cɔt ɛ la̱t, ŋotdɛ kua̱ckɛ mi naan ɛ bi rɔ la̱t kɛ gua̱a̱th ɛn bëë, kɛ ɣöö, kɛn naan ruac kɛ nɛy ti kɔn ti la kua̱r Pibor kiɛ kua̱r Murleni. Kɛ Kɛ ɣöö kɛn kua̱r Murleni kɛn i̱ ti kɔn dee ti gua̱a̱th dan lat kɛ mal thi̱n. A lo̱ mal ca jɛ lat cɛ thuɔ̱k. Mi ci lɛ ben nɛ bi kɛ nhɔk bi kɛn kɛ bi naŋ kɛ buɔ̱m ŋotdɛ kiɛ bi kɛn na bi kɛn kɛ näk ŋotdɛ ka̱n ni ŋa̱c ɛŋu mi lɛ rɔɔdɛ. Nɛ mɛ ɛ jɛn dan dee kɔn diaal liŋ kɛ mi nan cɔt la̱a̱t kiɛ min ca lat ɛ Murleni kiɛ jäpɛ ɛ ci kɛn Nuɛɛr kɛl ci kɛn ɣɔ̱n näk rɛy ɣɔɔ kä ci kɛn ɣɔk ti cop ku diɔ̱k la ɣɔk Nuɛɛri ci kɛn kɛ naŋ. Nɛ mɛ ɛ jɛn dan dee kɔn liŋ jɛn gua̱a̱th mɛ nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn kä ji̱n bä ku notification bell ku jɛ tuany kiɛ ku subscribe kɛ ɣöö bi lɛr cua mal a cuk kä ji̱ kɛ gua̱a̱th dan cikɛ ben rɛy kɛ jɛ. Bia tekɛ mal. Bye bye.